Siddhipaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, niccayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu hetusaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanimittaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakanimittadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakanimittadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakanimittadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakanimittadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakanimittadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsaṃyuttakanimittadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakanimittadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Khandhādhipati khandhasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanimittaṃ adhipatipaccayena paccayo. Viriyādhipati viriyasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanimittaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanimittaṃ adhipatipaccayena paccayo. Ādhipati vīmaṃsasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanimittaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsaṃyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṃyuttakanimittadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakanimittadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsaṃyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṃyuttakanimittadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakanimittadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsaṃyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṃyuttakanimittadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyuttakā ca dhammā mano Cakkhuvijjñāṇadhātuyā taṃsaṅyuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsaṅyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṅyuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṅyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṅyuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsaṅyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṅyuttakānañca dhammānaṃ manoviññāṇadhātuyā taṃsaṅyuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānā pacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsaṅyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṅyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṅyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṅyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ñāṇadhātu taṃsaṅyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṅyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṅyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṅyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsaṅyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṅyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṅyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṅyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsaṅyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṅyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṅyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṅyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsaṅyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṅyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṅyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṅyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānā pacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ Samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesāṃ yesāṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacaitikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghātā ca paccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ ghātā ca paccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ ghātā ca paccayena paccayo. Āvakkañcakkhante nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ ghātā ca paccayena paccayo. Cittacaitikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ ghātā ca paccayena paccayo. Mahābhūtā uppādārūpānaṃ ghātā ca paccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kehici kāle ghātā ca paccayena paccayo, kehici kāle na ghātā ca paccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññapaccayena paccayo. Āvakkañcakkhante nāmarūpaṃ, aññamaññapaccayena paccayo. Nissayyapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Āvakkañcakkhante nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacaitikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā saṅkhātadukkhaṇañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā saṅkhātadukkhaṇañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā saṅkhātadukkhaṇañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā saṅkhātadukkhaṇañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā saṅkhātadukkhaṇañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca saṅkhātadukkhaṇañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kehiñci upanissayapaccayenā paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ tathāgatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ tathāgatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Utupayojanampi upanissayapaccayenā paccayo. Puggalopi upanissayapaccayenā paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayenā paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā saṃsaṅkhuddhakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā saṃsaṅkhuddhakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā saṃsaṅkhuddhakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā saṃsaṅkhuddhakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā saṃsaṅkhuddhakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā saṃsaṅkhuddhakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā saṃsaṅkhuddhakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā saṃsaṅkhuddhakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā saṃsaṅkhuddhakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā saṃsaṅkhuddhakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā saṃsaṅkhuddhakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Yaṃ rūpaṃ disāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vaḍḍhanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā saṃsaṅkhuddhakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Manoviññāṇadhātuyā saṃsaṅkhuddhakānañca dhammānaṃ kehici kāle purejātapaccayenā paccayo, kehici kāle na purejātapaccayenā paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayenā paccayo. Āsevanapacayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayenā paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayenā paccayo. Purimā purimā kariyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kariyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayenā paccayo. Kammapacayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayenā paccayo. Cetanā saṃyujakānaṃ dhammānaṃ saṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayenā paccayo. vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Karīkāro āhāro, imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārā, saṃyojikānaṃ dhammānaṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyā saṃyojikānaṃ dhammānaṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānindriyāni jhānasaṃyojikānaṃ dhammānaṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggindriyāni maggasaṃyojikānaṃ dhammānaṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Saṃyojapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ saṃyojapaccayena paccayo. Vippayojapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayojapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayojapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkante nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ Atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ, saddāyatanaṃ, gandhāyatanaṃ, rasāyatanaṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ, manodhātuyā āyatanaṃ dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ anissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca saṃsaṅkhuddakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraviruddhā cittacetasikā dhammā paṭippannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭippannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā saṃsaṅkhuddakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā saṃsaṅkhuddakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā saṃsaṅkhuddakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā saṃsaṅkhuddakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā saṃsaṅkhuddakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā saṃsaṅkhuddakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā saṃsaṅkhuddakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā saṃsaṅkhuddakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā saṃsaṅkhuddakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā saṃsaṅkhuddakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā saṃsaṅkhuddakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ anissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca saṃsaṅkhuddakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Itipiso bojjhaṅgaṃ saṅgaññutañāṇodāsaṃ vutvā jhānapītimāyaṃ nāḷāvanehi tirayamukho မြတ်စွာဘုရားကို vandāmi ဂုဏ်တော်သုံးပါး ဂုဏ်တော်မှန်ရဲ့ ဂုဏ်တော်နာ သဏ္ဍာန်ညိုကျိုးလက်စုံမိုးရေ ရှိခိုးတော်ပါ၏ဘုရား။ သာ